Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kessú Ruáingga ókkole social mediar mazé hotá hoibar cómot mazé biyar háiyore hotá hoó, online lem kelager hálote. Ki buzí sinti onorá foriyóre buzíyore hoódde, náki Allar mazé suk diyé suge dekíyore hoódde? Mesalor toror uore, edin Rezauddin na hoódde ya, íte eçé Malaysiar mazé aiccé dé onorá hoi faro ya, e fothú mothú marer, aza faza ekkíka dekóra. Zibá niki RSM hoódde, RSM or ofisor mazé zaiyóre íte fothú maijjé, fothú ínoré viral goijjé. Kessú Ruáingga ókkole ehón ki goijjé, Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde íbaré target gorér, attack gorér, íbar babote fitna gorér dehá zar. Zinor mazé hoódde, Zafar Ahmod hoódde tuáñre añára endilla ador gorí, en un aza faza, baade hoódde tuñí hoódde Mog báir boro, Thoimenengar bororé aiyóre hoódde eçé tuáñrar ofisor mazé kiyólla hoódde zaga diyó, se en un hoiyóre Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde íbaré target gorér dehá zar abar kessú báinde. Te háir kessú yé óite fare nobuzíyore, hoói nofariyóre gorédde óit fare, ar kessú maincé keén gorér, ar kessú cíana manúic, cíana manúic hoilé buzóne, Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde íbar fisá laiggé dé manúic, zetará niki 2020 mazé yó Zafar Ahmod Abdul Goniré nam hóraf goríbolla bóli óre kucíc goijjíl, buzóne, dhoilla boroilla miyá zuaiyóre, buzóniya. Toi endilla ódde ehóno thaimor mazé yó ki gorér, hodún fake killik nelai dé maincé yá buzí nobuzíyore, íinoré Ruáingga koumor bútore, especially Malaysiat asé dé, mani Zafar Ahmod hoódde íbar fatir fisá laiggé óit fare, añár hálote buzá zadde kiyólla, aññí de honó fati loiyóre sak bak norakí, hálote buzá zadde. Itará ki gorér, hodún obuz Ruáingga ókkole yáto buzí sinti nobuzíyore Zafar Ahmodoré target goijjé diya, hotábattára hoódde hodún, fólana Rezauddin naré tor ofisor mazé aiyóre hoódde fothú ká marabor, enká gorór, uká gorór hoódde. Íinoré loiyóre bála bála maincór gurúfor mazé, bála bála sáf sútara maincór sáf foror mazé Turki maraiya hodún Malaysiar Kuala Lumpuror mazé manúic asé. Ítara íinoré share gorédde dehá zato, share goríyore ar kessú ki gorá far, fokkillí ki íinoré YouTubeot, Facebookot video banai banaiyóre tulá fattó. Buijjóniya? Zinor mazé niki Zafar Ahmodor nam hóraf gorón hálote buzá zadde. Buijjóniya? Toi onorá ehón dekór, Ruáingga koumor boóut dhílla fati ókkol asé Malaysiar mazé. Toi aññí honókkaríke thaniyóre hoóidde noóba, enolla aññí zudi golti hoóidde hoilé onorá añáre dahái di faribá. Sirif Malaysiar mazé Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde íbar fati zibá niki Meherum asé dé asé, íbar torfóttu Ruáingga koumolla awaz tulédde dehá zar hámica, zeéndilla niki Arkanor mazé Mog bagittú, militerir torfóttu azza fazza zeto kisímor zulum sitom ókkolor, íinoré duniyar muúntu sóiyi sóiyi Moge gorér en hoói dhoilla boroilla goríyore, foóila cúruttu dóra ze thaim mazé Mogóttu zulum cúru goijjé thaimot dóra duniyar muúntu tulí dórer, duniyaye lok nolok fisá aiyédde, lekin kucíc de gorér, mehénnot de gorér, uggúa insán hísabe nizor koumor activist hísabe nizor zimmadari ada gorér. Buijjóne, endilla aró fati ókkol asé Malaysiar mazé, ítarar torfóttu ki gorédde yó onorá hoi faro keén keén gorér. Hás gorí bái, enolla ehón digital zamana hísabe dekír fúnidde motabe onoráre e hotágan añáttu zanaitó mone hoódde. Boóut dhóilla fati ókkol Malaysiar mazé asé bái enolla. Zinor mazé kessú Ruáinggar fati ókkole Ruáingga koumolla bóliyore zulum sitomot de íinolla awaz tulé de dehá za. Ar kessú Ruáingga ókkole Ruáingga koum zeto bec bec gorí Malaysiat aibó, eto fosón goré de dehá za. Kiyólla fosón goré de hoilé tará habos besi faribó de tarare tálla. Buijjóne? Ekkán habos 200 thiañ, 300 thiañ, 400 thiañ, óite fare fitolor habos loiyóre itarálla habos bana falla. Fitolor ne zelmonir habos loi goré hoi no fari. Háir íkka nozer bái enolla, endilla endilla kessú manúic ókkole itarar bonnai gorédde endilla dehá zar. Hás gorí bái enolla onorá hotágan monot rakíba de, aññí honóggua fati loiyóre sáp bak norakí, honóggua loi dustidariyo nái, ducmoniyo nái. Lekin ziyán niki suge dekír fúnir, yían onoráre aññí hoitó saidde. Tuáñra zetará Zaforor fítana goródde asé, fítanattú basi faribólla tuáñrar muúntu aññí diyí. Eçé uottú ziyán niki aññí nam diyóm de asé, nam yíanor mazé dekónne Rohingya Society in Malaysia, RSM hoiyóre lekí diyé, baade uottú falda diyóre háil rongor bútore diyán háte mulakat goré fán gorí logo loiyóre dekónne. E yíanor mazé aiyóre, ofis yíanor mazé aiyóre, Rezauddin hoódde íbaye fotó maijjé dé. Íbaré hoódde RSM, tuáñra namó soó, logo yó soó. Buijjóne? Aró sáf gorí zainto mone hoódde hoilé, Malaysiar mazé zedukkún Ruáingga ókkole biya goijjó dé asé yá, tuáñrar neká surotor mazé saiyó nam yían de logo. Tuáñra neká surot Zafor Ahmodottú banaiyó dé né ki hondú banaiyó dé? Yían sailé ót faiba. Buijjóne? Uottú ziyán dekódde asé, íba óilde Rohingya Society in Malaysia, RSM hoóde íba, íbar mazé aiyóre Rezauddin hoóde íte fotó maijjé dé. Buijjó niya? Yar baade Eçé tolottú ziyán niki lamba nam loiyóre ar logo loiyóre asé de asé, onora lal rongor bútore dekón niya, eçé Human Rights for All and Meherum hoiyóre leikká asé. Yar baade tolottú Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia Meherum hoiyóre leikká asé. Toi baade e matáttu halma rongor bútore añára fura Bormar decór nokcá asé. Ibá óilde Zafor hoódde íbar organizationor logo ar nam. Buijjó né? Eçé ki loiyóre tuáñra Zafororé attack goródde só. Uororgán óilde RSM, tolorgán óilde Zaforor Meherumor. Forok óiye né, yar baade tuáñrare añí foto yó deháiya. Toi tuáñrar muúntu eçé añí foto diyóm de dekón niya. E foto dekódde ibáre hoóde Zafor, Zafor Ahmod Abdul Goni hoilé hoó, Zafor Ahmod bin Haji Abdul Goni hoilé hoó, zikká hoibá hoó. E ibáre Zafor hoóde, ibáre hoóde foto dekón niya. Toi Rezauddin hoódde íte aiyóre foto maijjé de, e soya foto eçé tuáñra Zafor Ahmod Abdul Goni hoódde íbar foto eçé dekón né. Ar eçé nam só sai Rohingya Society in Malaysia, RSM zibá asé de asé. Íbar office yían né na, onora só sai eçé foto mazé saf goríyore. Buijjó né? Nam yían só, baade eçé só. Tuáñra ze tará attack goródde asé moic íbare, tuáñra ki nam ziyán asé yían foriyóre buzíyore hoiyó de, yáto eçé foto mazé zin manúic ókkol dekódde asé foto maijjé diya, eçé RSM or, zibá niki Zafor Ahmod asé de asé íbare dekíyore hoiyó de. Toi meherbani goríyore éilla honókkán hotá hoibár age tahakikát gorá foribó. Toi e hotágan onora zanai didde báiyain ól, Rohingya koume óiya noóiya attack goillé Zaforor uore añáttu awaz diya foribó, éilla uggwá hotá asé, buijjó né? Hás goríyore báiyain ól, hámica añára nize Malaysiat táki, ar Malaysiar hóbor hóbori tulí, hon maincé hon dóronor lekáleki goré de, hon dóronor hotá ókkol tulé de, hon organization, hon party báiye Rohingya koumolla ki goré de, bekkúne suge dekí. Añáttu suge sai nize zani baade, buijjó né, honóggua maincé honókkán golti nogorí baade ar zone zodi fitna goródde hoddé hoilé, hámaká uggwá bekosúr manúic zibá asé de asé, íbare nize uggwá midiya hísafe, nizor koumolla ham gorídde hísafe, yíanot tulí dóronnan, hók adde batellan forok gorí dóronnan, hár uggwá maincór zimmadari bone, buijjó né? Te hás goríyore mamala maincé óiya noóiya killik banai de, foóru toccúttu dóra dóriyoré, endilla aziya foijjonto bicí bicí killik ókkol WhatsApp group or mazé fúna za, hás gorí kissú kissú manúic ókkole añára nizore personal aníyor dúa de de dehá za killik ókkol, manúic ókkole killik híinore abar video banai de, endilla uddúa asé. Onoráttu zodi biccác no laile, onoráre añí diyan ekkán killik fúnai, íin fúni baade onorá buzí faribá. Hás goríyore añí ze maincór killik híin onoráre fúnaiyum de asé, toi ítaralla hóraf báfa no báfiba, óite fare bái ene ene no buzíyore killik híin nelaiyé, lekin kissú maincé buzí sinti killik híinore golot estemal gorér social media mazé, Facebook ot, YouTube ot, TikTok ot video banai banaiyore, étalla buliyore fua zadde, ze honóggua maincé zodi TikTok ot, Facebook ot, YouTube ot killik híin fúnodde hoilé Zafor Ahmodor babote uldha, tuáñrattu yíanore kobul biccác no gorá foribó, kiyólla íin ekkán fitna, uggwá maincé hosúri no gorí, mani íbar babote hodún, gibot gorá, endilla mikká uddúa. Te onoráre añí killik fúnai. Ebbe aziya binna, buijjó né, aziya 9 macór 1 tarikor din binna tuillé de social media mazé endilla ekkán hóboror killik fúnai age añí video. Malaysia zibá niki RSM or president, buijjó né, RSM or president zibá niki añára Mister Zafor Ahmod bin Abdul Goni hoilé Malaysia mazé beggúne siní. Tuñí aziya ze uggwá Mog bagi dhai uggwá tuñí eçé aníyore, tuáñr RSM or ofisor bútore golaiyore buá goráiyo de yíanor masala ki? Te báiyain ól, endilla aró tinnán sairgán killik asé, onorá dehónne, Zafor Ahmod Abdul Goni hoódde íbaye hoçé ainné de, onorá eçé foto mazé dekónne Zafor Ahmod Abdul Goni hoódde íbare onorá. Ar RSM or president Zafor Ahmod Abdul Goni no. Buijjó niya? RSM or president zibá niki tuáñra eçé foto mazé Rezauddin hoódde dekór, ítar dhákottu zibá asé, íba óilde RSM or president ehónor thaimot. Buijjó né? Toi buzá foribó. Toi eçé ze killikkán onoráre añí fúnai de asé, uggwá video ttu baçí gorí haçi loiyóre onoráre fúnai de, aziya tuillé de direct YouTube ot. Buijjó niya? Endilla aró diyan tinnán killik asé, ziínor yó tuillé de asé, mane hailla yó tuillé de asé, fór yó tuillé de asé, ziínor mazé hodún fitna goródde maincé lekaleki goródde dehá zar, onorár killik íin no añí fúnai hás goríyoré, báiyain, íinoré añí hóraf óibolla bóliyoré killik tulí de no, asólote mazé killik íin loiyóre maincé fitna goródde téla tulí de. Ledayar. Sóbil ainno ya. Yián to zibá uggwá Zafor Abdul Goni hoi asé, koumor ham gorór hoór. Yián to yó uggwá bóbiccóttu maijjé dehá zar. Te hás goríyoré onorá báiyain killik yián fúni faijjó, yián lamba killik añí baçí gorí ki gorí fúnai dibo, buijjó né? Toi yiánoreyó estemal goríyoré zodi kessú maincé fítana gorédde dahá zar, Zafor hoódde íbar babote. Toi eçé yián dekódde eçé Zafor Ahmod to íbar ofisot to hoilé íbattú hámaka táa foribó to eçé. Eçé fothút dekódde honne Zaforor honó zagar mazé Meherum hoi honókkanor mazé leikké teikké. Toi añár hotá óilde foila cúrur mazé especially zibá niki añárar Malaysia mazé Rohingya Society in Malaysia, RSM, zibár zimmadar zibá de asé Zafor Ahmod, Mister Zafor Ahmod Adduguni zibá asé, híbar de asé añár buaicán foóñsai diba. Añí híbattú fusár gorí de foila cúrur mazé. Añára tuáñre etodin mula zibá niki Mister Zafor Ahmod Adduguni zibá asé, híbare añára Malaysiar mazé Rohingya leader en hoilé añára mani, añára híbare respect gorí de héçe bútottu, híbare dilottú ador gorí de héçe bútottu. Híballa buli nizor gamor fura thiañ hóros goríyoré híbar muhábbotolla buli, híbaye koumolla abas tulí de híanolla buliyoré nizor gamor fura thiañ hóros goríyoré tarana bori boriyoré social mediar mazé áñçai de añára, áñçai de añára. Añí híba, héndilla uggúa híbar fan añí, Mister Zafor Ahmod Adduguni zibá asé, híbar uggúa héndilla supporter añí, híbare añí leader hoilé yó mani, Malaysiar mazé. Lekin RSM or ofisor mazé Mog bagi aníyoré buá goráiyo de híanor mazé añára tuáñrare ki asé Mog bagi hoitám? Náki Ruáingaré besiyoré thiañ tuwóde, Ruáingalla bóliyoré, Ruáingar sóbi tóbi tuwaiyóre besiyoré thiañ loiyoré thaip bañdíbolla hoittá hoitám tuáñráre. Toi yar bade killik arókkan fúnaiyum onoráre aññí, ódori killik yián estemal goríyoré maincé Zaforor babote fitana gorédde dahá zar social media mazé video gorí banai banaiyóre. Toi e bái báiye bicí bála goríyoré siní faijje fati honnúa de yián RSM de yián. Lekin e bái báiye yián forók gorí no fare, eçé RSM or president honnúa de yián. Buijjó né, eçé Rezauddinor dhákottu zibá boi táikke de asé, íbattú fusár goró, ítarattú fusár goró. Íba de ar Zafor Ahmod no. Buijjó né? Toi hás gorí tuñí ziyán hotá hoiyó, bicí rights óiye hotá hoiyó, Mog bagi aníyoré, Mog bagire diziré aníyoré fothó maror, kiyólla goror, ki goródde, sual foida óile gorá foribó becók, íbattú goró, lekin gorá foredde ekzonottú, goródde ar ekzonottú. Buijjó né? Toi iínoré yó estemal goríyoré kessú maincé Zafor Ahmod hoódde íbar babote fitana gorédde dahá zar. Endilla killik fúnaito sailé aró bicí bicí killik ókkol asé bái, inolla onoráre tinnán killik fúnai de sirif baçi goríyoré. Toi aró endilla mani ki no hoó, honó uggúa maincé zodi nizor koumolla awaz tulédde hoilé, moóic íbaré awaz tulíbolla mouka do. Kiyólla nizor koumolla zodi awaz doiya luúma no tákden hoilé, ziíne niki nizamot nizamot fati kúli kúliyoré Ruáingga biyari gorédde asé, habos biyari gorér kessúye, buijjó né, dhoilla borilla document, ar kessúye endilla Ruáinggar morasirar fothó loi, yían loi zai, yían loi zai, ikká loi zai, ikká loi zai, bisi bisiyoré nize adde nizor fuzi endilla fet faler. Zindigi bór Ruáingga morat tákiba, baade ki no hoó, fet falaiye fet falat tákibo, Ruáingga koumolla uggúa awaz doiya no táibo. Éntalla bóliyoré hoóidde, Zafor hoóidde íbaye, e mani ki no hoó, nizor koumolla awaz tulé de hámica dahá za. Buijjó né, bolke statement or sáñte mazé mazé kessú endilla dahá giyé, wa English or mazé íbaye nize bazaiyóre fura duniyaré buzádde, Ruáingga koumorédde buzáite buzáite ar buzáibolla ar rasta nái honó giyé goi. Te hísafe ehón duniya fura international level or mazé fura duniya buzé de endilla, English zubanor mazé aiyóre hoór goi, statement or sáñte aiyóre hoór goi, buijjó né, nizor koumolla awaz dedde, duniyaye manok no manok, duniyaye de honó Ruáinggar hotá age dóra 2012 ttu dóra Ruáingga koumottú sódir dhak diya foré de, e beggún organization kúliyóre ham gorér honnúa, Ruáingga koumor hálot ekká gorí uddúa bodoillé de asé né? Nái. Yar baade yó kessú Ruáingga koumor bútore awaz doiyar bútore sóiyi sóiyi awaz dedde asé, hone zulúm gorédde, hoóñtte gorédde, honnót goijjé dé, haré haré goijjé dé, hon fatiye goijjé dé. Te ibár torfóttu sóiyi sóiyi dóriyoré dahádde endilla añára nize bicí dekkí de asé. Bolke aññí nize uddúa Malaysiar media ókkolor mazé leikké dé, ibár hóbororé thani loiyóre onoráre bodor buzái diyé diyó asé. Te étolla hoóidde bái, enol honóggua maincé zodi awaz dedde hoilé hókkor uore mani nizor koumolla. Te íbar fisé manúic bicí foré de asé. Buijjó né? Ódode ítarar levelor maincé foré dé, añára tuáñra dilla awam pablik ókkol foré dé no. Kiyólla organization e organization loi baade dua, zenne niki Ruáingga koumor bútore moloire moloi dei no fare, hábesore hábese dei no fare, mastorore mastor dei no fare, hátiyar dóroiyare hátiyar dóroiye dei no fare, moidanor mazé dekótto. Endilla fati goróiya ókkole yó fati goróiyare dei no fare. zetará hókkor uore ham goríbo, ítare uite nahók hók dite forok dei no faribó. Te hísafe boóut dhoilla fitna goríbolla, rukíbolla, nam hóraf goríbolla, duniyar muúntu, koumor muúntu kucíc goríbo. Étolla bóli aró onorá moka no diba. Eçé ze tinnán kilik fúnaiyé de asé aññí, endilla aró bicí kilik asé. Te iínoré estemal goríyoré kessú buzé de manúic ókkole ubar nam hóraf goittó saádde dahá zar. Buijjó niya? Eçé ze bái ende hotá hoiyé de asé, óite fare awam bái no buzí hoiyé, lekin kessú buzé maincé elómdar namor manúic ókkole iínoré loi zaiyóre oinno oinno zagar mazé ibár fitna goittó dahádde dahá zar uá. Buijjó niya? Étolla Allattú dua gorí, Allaye tuáñráre hedayot douk, nizor koumolla ham goríbolla, ham gorí no faradde óile zar zar ham tete goró goibó, yían bála bicí, lekin nizor koumoré faida foóñsai no faile nuksan ó no foóñsaiyo, ham goittó saádde ibáre ham goittó do, no rukíyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.